Agata Abramowicz, zastępczyni dyrektora Muzeum Miasta Gdyni oraz kurator wystawy Gdynia, dzieło otwarte. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, że tam poznawać możemy również kaszubską historię, ale nie tylko historię o Kaszubach, ale także po kaszubsku, ale o tym za chwileczkę. Gdynia, dzieło otwarte opowiada oczywiście o mieście Gdynia, natomiast z jakiej perspektywy, albo bardziej może z jakich perspektyw? Wystawa ta opowiada historię oczywiście miasta, powstania portu, ale opowiada bardzo specyficznie, gdyż przez pryzmat losów mieszkańców miasta, czy najpierw jeszcze nie miasta, oraz osób związanych z tym miejscem, związanych z budową, osób przyjeżdżających do tego miasta, osób, które w jakiś sposób być może ich losy związały się z miastem, walczyły tu, sprowadziły się po wojnie. Te losy mogą być bardzo różne, ale każdy z nich dzięki jego przedstawieniu opowiada troszkę inną historię Gdyni i pozwala pokazać ją z pełniejszej, naszym zdaniem, perspektywy. Czyli jest to bardziej suma takich wycinków i one dopiero razem tworzą pewną całość. Natomiast jeżeli chodzi o formę, to jak całościowo wystawa wygląda? Wystawa zajmuje 650 m² i składa się z 2 pięter. Pierwsze piętro wystawy opowiada historię chronologiczną od roku 1920 do roku 1990. Oczywiście mamy tam pewne opowieści retrospektywne, cofamy się troszkę w czasie, pokazujemy wcześniejszą historię tego miejsca, na którym powstała Gdynia. Jednak generalnie ta opowieść prowadzona jest właśnie w tych granicach, gdyż właśnie bohaterów, którzy żyli w latach 1920-1990, ich losy, ich wspomnienia również tam przedstawiamy. Drugie piętro wystawy jest piętrem problemowym, opowiada o Gdyni z punktu widzenia jej związków z morzem, z punktu widzenia Gdyni jako miasta nowoczesnego oraz opowiada trzecie takie zagadnienie, wokół którego się staraliśmy skupić, to zagadnienie o tym, jak mieszkańcy miasta, czy budowniczowie Gdyni, a później mieszkańcy miasta, jak wyśnili sobie tą Gdynię, jak chcieli, żeby ona w przyszłości wyglądała i jak dzisiaj mieszkańcy chcą, by ta Gdynia wyglądała. Czyli jest też troszeczkę taka możliwość konfrontacji tego, jakie były oczekiwania w przeszłości, co do tego, jak rzeczywiście dzisiaj miasto wygląda, prawda? Dokładnie tak. Znajduje się na przykład bardzo ciekawa rycina z roku 1937, która podpisana jest Gdynia 2000. Myślę, że dla wielu oglądających będzie bardzo ciekawe skonfrontowanie tego, jak wyobrażano sobie tą Gdynię. Jak wygląda teraz? Zresztą drugim takim ciekawym punktem jest animacja, którą w tej części pokazujemy, która została stworzona na podstawie takiej broszury napisanej w latach 30. przez Juliana Rumla, który zrobił sobie taką wycieczkę w przyszłość. W latach 30. postanowił opisać, jak Gdynia będzie wyglądała w latach 50. Ta broszura jest umieszczona na wystawie, można ją przeczytać, nie jest długa, ale dla tych, którzy nie chcą tyle czasu poświęcać, jest właśnie animacja, na której możemy zobaczyć, w jaki sposób wyobrażał sobie Gdynię lat 50. Czyli tutaj nie tylko będziemy poznawać te fakty, które dotyczą przeszłości, ale także pewnych wyobrażeń. To wszystko na wystawie Gdynia, dzieło otwarte, którą możemy oglądać w Muzeum Miasta Gdyni. Jeszcze poproszę, zanim skończymy tę pierwszą część naszej rozmowy, o powiedzenie, gdzie mamy się udać, żeby tę wystawę zobaczyć i kiedy. Wystawa znajduje się w Muzeum Miasta Gdyni, przy samej plaży miejskiej, obok Teatru Muzycznego. W muzeum jest otwarte codziennie prócz poniedziałku, a taka zachęta dla naszych widzów. W piątki wejście do muzeum jest za darmo, więc można również, nie kupując biletu, tę wystawę obejrzeć. Na pewno świetny pomysł, żeby się wybrać do Gdyni i poznać historię tego miasta z różnych ciekawych perspektyw i właśnie tę szczególnie kaszubską perspektywę poznamy w rozmowie z naszym gościem po informacjach drogowych. Rozmawiamy z Agatą Abramowicz, zastępczynią dyrektora Muzeum Miasta Gdyni. Tych historii jest wiele i
bardzo zachęcam do zapoznania się z nimi, ale przytoczę choćby jedną bardzo ciekawą historię braci Wilke, którzy byli Gdynianami. Na kutrze swojego ojca wypływali na zatokę łowić ryby, ale w momencie, kiedy zaczął się budować port, zauważyli, że bardzo wielu turystów chętnie zobaczyłoby ten port, ale od strony wody. W związku z tym na czas sezonu zaczęli zapraszać na swój kuter turystów i obwozić ich po budującym się porcie. Wkrótce mieli gigantyczną firmę turystyczną z własną flotą, kilku statków turystycznych, z grupą pracowników przepięknie ubranych, wystrojonych, z własnymi biletami drukowanymi, z własnymi drukowanymi mapami portu i zaznaczoną trasą wycieczek po porcie. I była to tak ogromna firma, że w sezonie byli w stanie, w samym sezonie obsługiwać nawet 200 000 osób. W związku z tym jest to taka niesamowita historia, właściwie jak ludzie, którzy żyli w miejscu, gdzie Gdynia się zaczęła budować, świetnie wykorzystali tą koniunkturę i zbudowali na niej wspaniałą, nowoczesną firmę. To brzmi trochę jak scenariusz filmu o amerykańskich milionerach, którzy dorobili się właśnie od pucybuta do milionera. Takich historii możemy tam poznawać więcej. Nie tylko poznajemy historię nas, Kaszubów, ale także poznajemy te historie w języku kaszubskim, prawda? Dokładnie tak. Otóż jeśli Państwo zechcą skorzystać z audioprzewodników, które są dostępne przy recepcji, można taki audioprzewodnik wypożyczyć i wybrać. Zwiedzanie ścieżką międzynarodową, zwiedzanie ścieżką polską, tudzież zwiedzanie ścieżką kaszubską. Tu mówimy o perspektywie, która każda z tych ścieżek skupia się trochę bardziej albo na osobach, ludziach, którzy tutaj żyli, na Kaszubach, albo na Polakach, którzy przyjechali z głębi Polski budować Gdynię, albo pokazuje Gdynię w aspekcie międzynarodowym. Ale ponadto te wszystkie audioprzewodniki dostępne są również w 3 wersjach językowych. W języku angielskim, w języku polskim i właśnie w języku kaszubskim. I tutaj jesteśmy chyba pionierami, jeśli chodzi o udostępnienie audioguida w języku kaszubskim. Dlatego bardzo zachęcamy do korzystania z niego. Usłyszeć w nim możemy głos Tomasza Fopkego, który jest również dyrektorem Muzeum Wejherowskiego, więc no, chyba fajnie by było, gdyby po prostu taka moda się przyjęła na to, żeby te audioprzewodniki po kaszubsku w naszych muzeach zaistniały, prawda? Tak, uważam, że to jest świetny pomysł, ponieważ w bardzo dobry sposób jeszcze bardziej podkreśla tą tożsamość lokalną, którą również na wystawie staramy się pokazać. Właśnie tą tożsamość Gdyni, która jest bardzo wymieszana, bo tak historia spowodowała. I tożsamość lokalną, tożsamość osób, które tutaj przyjechały z innych stron Polski, a nawet z zagranicy, bo i takie osoby budowały port. O czym mogą się Państwo przekonać na wystawie. To również osoby właśnie z tych różnych stron będą mogły i mogą już zwiedzać wystawę Gdynia Dzieło Otwarte. Natomiast my, Kaszubi, również na pewno nie będziemy się tam nudzić, jak już wiemy. Czy ta oferta jest również skierowana może do szkół? Coś tutaj dla uczniów uczących się kaszubskiego także znajdą coś dla siebie? Serdecznie zapraszamy uczniów wraz z nauczycielami. Wydaje mi się, że można skorzystać po pierwsze z takiego właśnie audioguida i tutaj podszkolić swój język, ale również później wykorzystać wiedzę zdobytą na wystawie do bardzo ciekawych dyskusji na temat historii Gdyni, historii Kaszubów związanych z Gdynią, ale również przygotowaliśmy jako Muzeum Miasta Gdyni zupełnie nową ofertę edukacyjną dla szkół. Mogą się Państwo w najbliższym czasie spodziewać od nas bardzo ładnie zaprojektowanej przesyłki, teczki w formie starego tornistra szkolnego, w której mogą Państwo zapoznać się z nową ofertą edukacyjną. Najróżniejsze są to oprowadzania, warsztaty, również historyczne dla bardzo różnych grup wiekowych. Dlatego serdecznie zapraszamy, a ponadto jesteśmy bardzo chętni do współpracy, więc jeśli Państwo mają pomysł bądź pytania,
z jakimi chcieliby się Państwo do nas zwrócić, abyśmy zorganizowali w taki sposób na przykład edukację specjalnie dla Państwa szkoły, grupy, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Zapraszamy do kontaktu z Muzeum Miasta Gdyni. Rozmawiamy z Agatą Abramowicz, zastępczynią dyrektora i kuratorem wystawy Gdynia Dzieło Otwarte, więc zapraszamy wszystkich. No i życzę, żeby jak najwięcej osób mogło tam poznawać dzieje Gdyni. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.